Taavalu ingerlateqqissavara allaasserisaa ima qulequtalik Tunumi sikukkut sinersinerput. Tassani eqqartorpaat aallaqqaataani umimmannik takusaqarsimallutik. Taavalu Ulloriaq qinngusersaarsimavoq, tassalu qinngusersaarluni umimmaasorisamminik takusimavoq. Imalu allappoq: Asugooq, Ujarassuup aappaa tarrippallaqaaq. Nikanneratalu umimmassuartulinnguaqaagut. Usingiariarluta qummuinnaq aasiit ujaqqat tungaannut, taamaattorli kajuminnarsillutik nerukkaatassarsuarni nangajaqartutut ileramik. Miilip qiteqqunnera missiliorlugu ungasissuseqarmata orninneri kiassiorutiginngaatsiallarsinnarlugit, Ullorissakkut inukitsorlu siuartissinnarlugit pisuinnarlutik, kiisaakkua eqqarpalua tusallarlugu. Umimmattaagut tassa pannersui marluk, Ujarassuartigullu usinissaat pisarioqimmata, qimmiut naammagisarluinnaannik nerisissinnarlugit, namminerlu igakutsuullarsinnarluta, sinneri usiliussinnarlugit, sikumi qimatagut ornippagut siniffigiartorlugit. Tassanilu nuannaarnerput sungarnitsumik akuneqatsiarallarujoq. Ittoqussuara uniartivissuara aaverluni toqummat. Ippassaani inukitsorlu umimmattatta nassussuarmini sakiaatigut tulorsallarmagu ullumimut uninngatiinnartuarpara iluarsitserlugu. Ajoqutigiunnaartutullu immagu qimutseeqqeriaraluarlugu ikianik ammartoorlunga ujariagisassannik qimmiiarallarujunga. Sinitsiarsinnarluta kiannissarsua sioqqunniarnermut ullaarukutsoorluta aallaqqippugut, aasiit siku taamaattoq atoruminaatsuunngitsoq ingerlavigalugu. Ullorsimalerlunilu kiak aariatsigut qasilliarpallatsitsisalersoq, qimmittalu oqqatit sikumut tutsingajattaleraat siunitsinni qernertunnguamik allagisaqalerpugut. Puisinnguaruna. Soorlu silarsuarmi kisimi pilerinartuulersoq una imarmiunnguaq tunnuunngitsumik orsulinnguaq. Nersutillu neqaanik arajussingajassimagnerput naleqqutsikkallarlugu sapinngisatsinnik piniarsarinialerparput. Ungasiinnarsuarmilu qimmiut unitsillugit uniujuitsortarput, aariallaqqinnersarpullu aallartipparput, pisarinngikkaluarpagu ujartussallugu. Pallittornialermagu paanngorfigisarlugulu puisaasaarfigalugu soorlu sivisuupilorujussuaq. Tassali qilanaarnitta sivitsortimmagu. Seqqorpallassimalersorlu aqqanngitsoormat qimmiut tungaanut ilimasaaginnarpagut naammassisoorluta ingerlaqqarunnaarluta. Tikeriaqaarput tiggassuaq puallamut ulamertuinnarsuaq. Imaallaat ulloq tamanna orsupalinnartunnguamik mingunnartumik aqajarormiussartaraallarpugut. Qimmiullu orsuata ilaanik sinnattorulunnartumik sinnassaaserlugit. Maannalu ingerlatissavara qulequtsersimasaa angalaqatigigaluatta ajunaarfissuanni. Nerisatsinnik kangertunaarsigallarluta ileqqutitut iterianngitsoorpugut. Arfinerlu eqqaasiuleraa aallaraluaratta qulinnguinnartoq uninnarallarpugut, qimmillu tamatta kiassuarmik anersaartornerluunniit ajungajakkatta. Aallaleratta sila ataasiungajattumik kiaqarpoq, alanngoq. Seqinerlu kissagiartortillugu annorajartuaannarluta kiisa ilulliinnanngoraluaratta taamaattoq erloqiunnaanngilagut. Ingerlassiniassalluni qituliorsimaarnersuaq mammatannerlu sualungaarami. Kiinnagut ameerullutik seqernup uutaanik qerinnernilluunniit annernarnerusunik. Isigut qulliliuinnalerlutik aputip qaamanersuanik timerpullu tamarmi kiammik qasililerluni. Uninniariartugut qimmit tamarmik orlorarput toqusakkatut. Namminerlu usitsinnut niuertitiinnarluta anerteqisaarnerup supuulaarnerullu ataani singusiinnaqaagut. Unnugiallartoq arfineq-pingasut eqqaasiulerlugit Anisarnaannguup suialaarnerata itertippaatigut, tassalu erniinnaq pikilerluta pisinnaatilluta uninngaannarneq saperatta. Aatsaat ingerlammersutsiaannarluta siulersorterput Ulloriaq unippoq timmullu tikkuaqattaalerluni. Tukumananilu taamaaliormat nalunngilarput piniagassaanngitsumik uparuartuisoq. Angallavitta missiliorluinnarmagu Miiliusiugaluakkut Juulukkullu aasigaluarfiat tamatta annilaangaasarluta loodgimut qinilerpugut takusassarsiorluta. Takuleriannguarparpullu kuunnguup killinnguani sissap timitsiannguani ujaqqiugannguaq qamutit perlaavinik nappartitsivigineqarsimasoq nalunanngitsumik takoqqusaagaalluni. Qimmigullu qimaannarlugit timmut allaannarpugut tuaviinnaq misissoriartorlugit. Massa ornigarput qaneqisoq isumalioqquterpassuit erniinnaq tikittarlutalu qimattarpaatigut, takusassarput taanna pillugu annilaangassuteqalerlutalusooq. Sunaassavami taava? Miiliusikkut nappaarisimassanerpaat imaluunniit immaqa maanna ujakkatta Ejnar Mikkelsenip Iversenillu. Taakkuattaaq isumaalugalugit ujarleriartorsimagatta. Ukiullu qassit tusarneqaratik mulusimammata tamannattaaq angallavigisarput maanna ornikkaluarsimallugu. Taakkualuunniit takusassiarisimassagaluarnerpaat annilaangallutalu oqaaseqarata ornipparput. Tikinniariarlugu erniinnaq Piitap ilisarai Danmarks Ekspeditionimi atortut qamutit perlaavi, tassalu nalujunnaarparput Miiliusi Eriksenikkut aasivigisaat tikissimallugu. Allaannguamik nalunaarutissiassannguanik ujarleraluaratta ujaqqiannguup qarmaasa akornanni taamaattorli nanisaqanngilagut. Nassaatuannguagut tassa nerisassat aqerlortikka puukui ikittunnguit ilorliimernillu umimmaaqqallu niaqua qarasartornernik takuinnarlugulu nalunanngilaq neriumatitsivissorsimasut. Allanik aqajarummioqartarsimannginnami kisianni tassa annoraaminernik allunaasaminnguanillu. Tamakkua ilungersornerujussuup nalunaaqutaa isiginnaarlugit nikallungavissornarpoq. Akiuunniaraluarsinnarlutillu ajunarnerat eqqaamanngitsoornaq ajornarluni. Tamassa upernaaq tamanna angallavitsinni ilisarilluarsimasagut ikinngutsigut, Kalaallit Nunaanni Avannaani Kujataanilu angalaqatigut imminnut akigalutik ilisimasassarsiorsimapput. Maannalu angallavigisaat nammineq najuleratsigu ilaatigullu erloqissutigisartagaat inuutissarsiorniornikkut misigitsiartarsimallugit, soorlu tassa naalliuttarsimanerat uatsinnut qanillisoq takorloornartorsuarmik ilaqalerluni. Seqinersuarlu aana uunartorsuaq isigigaluarlugu, nunarsuillu alianaatsorsuit alakkaamagaluarlugit kappiasunnartuinnaallusooq isummatsigut nanilerpaatigut piffissaq naleqqerlugu aniguassaanngissusia angalaqatigisaraluatta ajunaarnerata saqqummersissimammagu. Ilungersorulutaarnersuaq kigutillu kiillugit tamaviaarnersuaq sumummi iluaqutaasinnaava? Kia inuup inuuissannguata ullui kisinneqareersimaleraangata? Tamannalu angalasuni tamani sunaagaluaq ujarlugu ilisimasassaq inuutissarluunniit eqqaagaanni nipaalliallanngitsoorneq ajornartaqaaq. Qanoq iliornitsigut akiuiniartarnitsigullu nakuuserniariarluta ajorumanngitsaraluaqaagut, kisiannili sapersartussaariarluta tamatta tarratut tangeqanngitsuugut. Eqqarput qineriaratsigu qulerpaarsuatsinnittaaq Qaqqasunnannguup qaani inussuliannguaq takugaluarparput. Tiffaseqimmalli nunap seqinersiornikkut assiliniarnissaanut iluaqutissaalluni nappagaasuusaarmat orninngilarput putseriartortorsuulluni aangariartuleqimmat. Aamma kititsiannguatsinni takulerparput inussuk alla, qaqqap kangiusap qaavani ujaqqiugaq takusassiatut isikkoqarluinnarluni. Taannalu qanoq nalunaajaatinnguanik qimatsuineqarsimassasugalugu ornikkasuarnialerparput Putsumi nalunarsinnginnerani. Qaqqaq taanna immamut atasoq tikeriaratsigu qimmiut pituttorsinnarlugit ilagut tupernialersut Ulloriarlu pisoraaseriarlunuk qummut majuaasaalerpugut tamannuk assut nikallungallunuk. Inussuliaq tikeriaqaarput assut sanaqqissaagaq, inummit portuninnguatsiarlugu iluarsartuutaq nalunanngitsumillu allakkanik qimaavissarsiugaq. Suulli itersiugannguit tamaasa qarmarnerani misissuaraluaratsigit sunnguamik naamik nanisaqanngilagut. Marrarmilu manngertumi nappagaasimagami tumeqarnanngitsumi kingorna tikinneqarsimaneraluunniit nalunarpoq, taamaallaat amaqqup najoraluarsimavaa. Nassaassaqannginnatta nammineq qimaavigiinnarparput, qanoq ornigassatsinnik ajunaarluta tammaannariaraluarutta nalunaarutissannguanik. Allakkallu qimatakka ima oqaaseqarput. 4. juni 1912-imi tassaniippugut angalalluta. Misissoriartorlugu nunatta avannaani Amerikamiup Pierip ikerasaatitaa. Nunagisatsinni Uummannami avannarlermit innaanganerup avannaaniittumit aallarpugut apriilip arfernganni. Neqip avannannguagut Arsilluarfikkut sermimut qaqivugut 14. apriili. Sermikkullu ituilluta Tunumut pivugut Danmarksfjordip timitsiannguanut ullut 17 ingerlallugit, ullullu arfineq-pingasut sapernullugit persorsuarmik. Miilit 130 missiliorlugit sermersiorpagut, ullormut miilit qulaaluat nikittarluta. Sermillu qaavani tikitatta portunersaat portussuseqarpoq meterinik 2225 imaluunniit isikkat 6675. Tunup nunaanut apuukkatta umimmanniaqqarallarsinnarluta koororsuaq miilit 20 sinnitsiarlugit sivisussusilik atuarlugu Danmarksfjordip sikuanut aqqarpugut juunip aallaqqaataani. Nunamiinnitsinni pisaragut 15 umimmaat ataaserlu siluliaq, 28 aqissit, fire ukallit. Nunatsinni aallaqqaarpugut sisamaalluta qimusserluta, katillugit 53-inik qimutseqarluta. Nunamulli pisimalerluta nerukkaatissarliortaleratta qimmiut ikilivagut 32-innanngortillugit, qamutillu pingasuinnaatilerlugit. Maanna qimmerisagut tamarmik suli qanoq inngippalaarput. Ulloq manna tikillugu inuit qimmillu naammagisaat pisarisarpagut, massa ilaatigut kaatsiartaraluarluta piniagassaaleqisarluta. Ullumi tamatuma nunap saatsiannguanit ataatsimi anguvugut. Neriuppugut suli juuni qaammat qaammataatillugu Pierip ikerasaatitaa nunatta avannaaniittoq aqqutigisinnaassallugu assilisinnaassallugulu. Tamannalu suliareerutsigu sermikkut qaqqivissarsiorniaraluassaagut, juulimilu qimmiut aqupitillugit qasuersertikkallarsinnarlugit aggustimi sermikkut nunatsinnut ituinniaraluarumaarpugut. Tassani inussuliami allakkanik nalunaarutissianik nassaaqanngilagut. Sumiluunniit allami tamaani Ejnar Mikkelsenikkut takusassiaanik nassaaqanngilagut. Mylius Erichsenip tupeqarfigisimasaanik kangitsiannguatsinnittaaq nanisaqanngilagut. Tassaavoq angalasut Peter Avanersuarmiullu Ulloriaq Inukitsorlu Knud Rasmussenilu. Tuperput orneqqikkatsigu unnussuaq tamaat alla oqaluuserinngilarput Myliusikkut tamaani angalanerat. Tusaamasaaqqimmatalu tassani qanoq pinerat nalunaarutigisariaqanngikkunnarsivara. Taamaattorli angalanerput tamaani oqaluusaarineq ajornaqimmat taakkua allaatiginngitsoorluinnarlugit oqaasinnguit ilanngutitsisaassavakka. Tassa Myliusikkut umiarsuaqarfimminniit pingasuullutik Mylius Erichsen Høegh-Hagen Jørgen Brønlundilu Pierip ikerasaanasuisaa assiliartorsimagaluaramikku juunilu qiteqqussimalersoq umiarsuarminnut utersaarniaraluarlutik apummi sikumillu aagussaagallarsinnarlutik tamaani aasipput issileqqilluni aqqunneqqinnissaa utaqqillugu. Piniagassaalaatsinartorsuarli nalaassimagallarlugu assut nerisassaaleqisarlutik massa ujarlertuaannaraluarlutik aasipput. Ukiarlunilu qerisalermat qassiinnannguani qimmeqalerlutik namminneq nerisalliortarsimanermut akunnassikujussimalllutik iluartunillu annoraaqarunnaarsimalerlutik Danmarksfjordip qinnguatsigut sermikkut ituillutik umiarsuarminnut angerlarniaraluarsimapput. Sermillu illuatsigut sermikkut aqqaraluarlutik umiarsuarlu ungasippallaarunnaaraluarlugu nerisassarliornermit annoraarlunnermullu pingaartumik kamillussisimanermut ajunaarsimapput. Myliusikkut Høeg-Hagenilu sermip aqqarfiisimasami saatsiannguani toqusimapput. Tassanngali juulup kisinnguami qimagaqarfissuaq umiarsuarmiut tikitassaat Lambert Landimiittoq ornissimavaa massa qerinnersuarni pisunneq ajungajalluinnarluni. Taamannarsuarlu ilungersorsimavoq timini nassaarineqarpat Paarisani nunap ilisimasassarsiorfigisami assingi aamma nassaarineqaqqullugit. Qallunaat angalaqatimi ilungersuutigisaat kiisalu toqqutigisaat asuliinnaaqqunagu. Jørgen Brønlundilu taama tupinnartigisumik naalliunnartorpassuit akioramigit tikitassaminut toqujartorluni silarsuaq kaajallallugu tusaamasaalerpoq. Tusaamasaanermigullu inunnguit nagguigisani kalaallit silarsuup inuiassuinullusooq saqqummertillugit. Juulunnguup qallunaanut angalaqatiminnut ikiuiniarnera imminut iluatigiunnaarluni. Kingornalu ilagisani oqaqqertussaajunnaarlutik nipangersimalermata ilisimasassarsiugaannik nunap assiginik annaassiniarnera naalliunnartorsuit soqutigiunnaarlugit silarsuaq silaatillugu puigorneqarsinnaanngilaq. Angutip taassuma nikanartunnguugaluarluni toqujartornermigut maligassiuppaatigut oqaasiinnaanngitsumik. Taamani taarsuarmi issersuarmilu kaalluni atisarlullunilu toqorsuarmillu attorneqarsimalerluni angalaniarnermigut naammassiniagassani isumagereersinnarlugu aatsaat angutitut anernigermat. Maannalu immikkoortoq tikippara taasimasaa eqqissisimaarnersuaq. Myliusikkut aasivigisaata eqqaa marraannangajaalluni naggorluttuugami uumasoqartuusimanngilaq uninngasunik. Nalunanngitsumillu tikeraartuinnarnik nunani allani tikillattaasuinnarnik nalaatsitsiartarlutik umimmatsiartarsimapput. Nalunanngitsumittaaq Kangerlussuup Danmarksfjordip paatungaa puiseqallattaarsimagaluarpoq. Kisiannimi aamma sikutoqarsuaqarisaarpallaarluni akuttummata katsornak paasivarput kisianni allamut saalluta qimmiut pissarsiorniarsinnaassallugit. Aqupiuinnermi sanigorlutik kisianni nerisarissaarlutik qimmiuniarsinnaalermata. Danmarksfjordip kititsiannguani aamma allami kangerlussuaqaraluarpoq Hagensfjordimi atilimmik paakitsunnguulluni ilutoorsuusoq. Kisianni alakkaannarlugu nunaasa isikkui takuinnarlugit nalunanngimmat aamma uumasoqarluarnissaanik ilimanartuunngitsoq. Kiisa ilungersulinnginnitsinni aalajangerpara ikersuaq kangerluusarsuaq nunatta Peary Landillu akornatigut ikerasaqarnasuutitamut misissoriartukkatsinnut sammisoq ikaarumallugu paavata tungaaniit Myliusikkut Kap Rigsdagimi atsigaata saatigut avalassaarluta. Taava ikersuaq taanna ikaareerutsigu Myliusikkut angallavigisaata akiatsigut ingerlassagatta Peary Land sinerlugu kimmut avannamut. Tamannalu nuna ornikkumavara Kaptajn Cookip taassumalu siunatigut Pearyp umimmassivigiuaannartarsimammassuk. Ikersuaq ikaarsaaleratsigu Independence Baymik Pearymik atserneqarsimasoq puisisillattaatsiaraluarpugut. Kisianni qimmitsinni neriumasoornermut pallittuiniaraluartarluta tusarlertuaannartarpagut. qimmit pasitsassimaarlutik uninngatinneq ajornarsisimalerami. Aammalu avalassaaleqqaarluta nannummi angisumik tummisigaluarpugut. Tumersuilu quummigaqigamik takuinnarlugit nalunanngilaq, aammali piniagassamut taama ittannerutigigaluarluni neriumavissorsuulluni tamaanaqqussimasoq. Peary Land palliliinnarlugu katsornaq qilanaaraluarnermut timmut qinngusersaartalerpugut. Nunalu suli ungasiarlugu aarimmi ujarassui qernertorsui allagisalerpagut. Sulilu qaanngukkut majuallariarmata qassiini umimmanni isigisaqalerluta suut orneqqaagassagut nalorniinnalerpagut. Nunamut qaqeqqaataannaq erngiinnaq nalujunnaarparput, kiisami isumalluarnavissortorsuarmik tikitaqarsimalerluta, kiisami manna nuna marraannarsuunani pinguttarisaatsiarsuaq ivigalissuarnik. Naasorpassuillu aappaluttut, qaqortut, qorsuit, tungujortut takoranneqalutik kajumissaarillutillusooq nunataassatsiarsuatsinnut. Tamarmik tasinngortarisaarluni koorasaarlunilu eqqaa tumini ulikkaarlutik. Massa umimmassui pisorataarlutik maasarnersui, ukallit pangalittarneri, terianniannguit ujarlerlutigaasiit sangujoqisaartarneri, teriannguillu tumeruserpassui qupaluarsui tumaasut atsigisut. Kuunnguillu killinnguit tamarmik naaneriffaarassuarnik pallertaqarisaarput umimmaat mammaasajussuinik. Kiisami nuna nikallungaffiunngitsoq. Ilannut ornitsilerallaarujakka umimmaat qinngummi isigisagut. Nammineq qimminut paarsunngorallarlunga nuannaataarnerullu ataani allattaavikka amoriarlugit saassutiinnarallarpakka oqaaserisakkalu imaapput: Sunamitaava ulloq uninngaannarfigaarput maani angalanitsinni. Nungulluta perluk silarlussarluunniit sioqqunniartaratsigu. Taamaammallu ullut tamaasa ilaatigullu unnussat tapullugit ilungersorluta nukersortuaannaratta kiisa maanna suna pisariaqartillugu qasunissaraluarput misiginngitsoorlugu qaangiutissiinnartalerparput. Timigut qituliorsimajunnaaleraamik nukiullu inuusuttuugatta uummarisseruttorsimalerlutillusooq ullut tamaasa peqqinnerup nuannertorpassui misigiuaannartarpagut qimmisut kalussartutut ileqqoqalerluta. Ilami tamaani Tunup inuilaarsuani qasuniartarnissarput naalagarisagaluarutsigu ajunnginnerussagaluarpoq erngiinnaq nukattutut ililluta angerlamut saassimalerutta suup illup aaqqisimaarnartup kiluani akisilioriartorluta. Taamaattorli ilaatigut suna iluatsillugu qasuersaarfissannguaq nalliuteriannguallaraangat inuk qilalerluni kuummik tikitsisoq assigalugu noqqagatsiarnerup eqqiisinarnera misigisarparput. Nallarlutalu anerteqinnerinnatsigulluunniit eqqiisinartorujussuarmik timitsigut misigisaqartarpugut. Taamattaaq ullumi ilakka umimmiarsimatillugit qimmini paarsunngorallarlunga ilorrisaarnartorujussuarmik tikinneqarpunga. Aapanna qulinni seqinersuaq, kiassuata timiga ivavaa suut isumalioqquterpassuit qarasakkut tukerartilerlugit. Saatsiannguanni aana kangerlussuaq, upernaarsuuttaaq uummartilerujaa. Sikuatalu aakkiartornera nipaalunnera unikkaanngorlunilusooq siutinni tusarsaavoq. Akinni aapakkua qaqqarsuit tungujortisimaarlutik qilaap killinnguanni takorannequtaasut. Tamaanilu pavanersuaq nuiatoq qaqorluni tamassa sermersuaq ungasissorujussuarmiit tamaanga aqqupput. Isiginnaaleriannguarlugulu putsutut ililluni qavungaannarsuaq aanngarsimaarnera soorlu ullumi aatsaat paasileriga qanoq ulluinnariaanngitsigisumik nunaqqatigisannguakka Avanersuarmiut maanna tunugilikkatsinni ungasillisimallugit. Angerlarniarnissarsuarput siunissatta matusimavaa. Aamannalu nuannaarlunga alianaagisama aasariartornersuut seqernullu kiassuata aqqutissatsinnik aagulluta immaqa ajoquserniassagaatigut. Aamanna eqqannguani kuuppalaarsuaq tusaallugu tusarneraluaqaaq sinnassaasutullu erinaqarluni nikallorsarniaraluarpaanga. Kisianni aamakku koororpassuit ermat qaanngummut kuulluni sissap killinnguatigut imanngoriartortuaannarluni sinersiniassasunut itisiartortuaannarluni immaqa ungasippallaanngitsukkut ajornarsisussaq. Tamaanilu siku kisiat aqqutissaqarpoq. Timitsinniikkaluarpoq nunarsuaq, kisianni aputaarutereersimasorsuugami qimusserniartunik unammigisassaanngilaq. Isunngaat marluk qulaatilerujaannga, imminnut oqiisorujussuullutik tappava qulinnguanni silaannarsuaq pinnguarfigaat, nipiminnillu qimmigut sininniarnissartik kisiat isumaginiaraat tillingooriartartittarlugit. Immaqa isunnganguatut ajoqutissat tamaasa qulaallugit ornikkumasaq aarsaarfigigaanni. Eqqannguani aamanna niviuappalaarsuaq, soorlu illup killinganiilluni sumi isumagisassaqarani aasarpalaannertiarsuup nipinnguisa ilaat. Tamakkualu tamarmik qeqqanniillungalusooq nunarsuit nikallungananngitsut timmissat qarlorpaluttut uumasunnguillu kiammik pinngorlutik qiimarpalunnerat aamma tassa ernumanarsinnaasut tamaasa soqutigiunnaarlugit angalanerup assigiinnginnartuliornera kisiat uummammiugilerpara. Ippassaammat pissaqarani erloqiusaarneq ullumi arsilluni tulluusimaarnersuaq. Inuunerpullu erseqqissilluni sarsuarorlusooq ullut tamaasa ujarlernerup nuuaniilluni. Nalaasaarfiga ippinngooq nalimmattuinnaalluni, pinguttarasaartuinnaallunilu paarnaqutini pallinnguanillu naaneqarluni. Pinguttaa akorni qerruasaannguillu tamarmik terissap ininnguini ulikkaarput. Mikigaluaqisullu sualoqaat inunnguisa ittanerusaarfigisarsimassusii. Ataaseq nassaarara qanoq ilineqanngilluinnarsimasoq, aatsaat qimakkatut illuni ukiuineqarsimasoq. Teriannguaq illuliornialerami ilummut qarajanngorlugu assassimavaa. Itsuaannarlugulu qanoq issimassusia tamarmi nalunanngilaq. Illiffaarinnguaqarpoq oqootilinguamilluunniit, nalunanngitsumillu tassani qitornatik oqqisaartinniartarsimavaat. Oqootigaallu nammineq katannerlukunnguatik imminnut kattutsillugit ilivitsukaannguanngorsimallugit qiviutullu ikkamik oqoornarluinnarput. Kisianni illuliannguup tupinnarnerpaartaava tassa illerata saatsiannguani torsuuini anartarfiliannguaq. Taamaassimavormi illuata ilua saligaalluinnaqisoq taanna kisimi anarparujussuarnik ulikkaarpoq. Avanersuarmiullu qassiit unikkaattarsimavaanga tamakkua teriannguit taamaaliortarnerannik, uffalu sallussanngikkaluartut tupiginermut soorlu aatsaat upperilerikka nammineq taamaassusia takugakkit.